Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Paj Yaj, no kuv nyob Mus Fwm tuaj na. Kuv ua ntej thaum ntej kuv muab muab ntshav siab thiab ntshav qab zib na yom. Kuv yog ib tug tib neeg mob heev tshaj plaws li, kuv kho tag tshuaj no tshuaj ntsuab tej ntawd tej yam iab iab luag hais tias haus kom zoo los kuv yeej haus txhij haus txhua tsis zoo lawm. Ces no hnub no kuv thiaj los mus tshawb fawb tau yam tshuaj, cov tshuaj no los kho kuv tus kheej na. Ces kuv thiaj li yuav cov tshuaj no los mus kho kuv tus kheej ces kuv thiaj mam zoo kuv cov ntshav siab thiab cov ntshav qab zib na. Ces kuv hais rau, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los yog twg pom daim video kuv daim cov tshuaj no es yog twg xav hais tias nws muaj mob muaj nkeeg nws xav kho nws tus kheej thiab no los txhob ua siab deb, ho yuav cov tshuaj no mus kho. Txawm hais cov tus laus tus hluas nws muaj tus kab mob es li kuv no thiab los nws txhob ua siab deb, kav tsij muab yeem tuaj yuav tus tshuaj no mus kho, nws yuav tsum pab tau nws tus kheej zoo thiab. Nyob li ntawm kuv los yeej muab mob tau zog lawm, thaum ntej kuv yeej muab mob, kuv yeej yuag yuag, kuv yeej xav tias ntshai kuv yuav tsis muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no li. Kuv yeej tu siab rau kuv tus kheej kawg nkaus. Ib hnub yog kuv quaj pes tsawg pluas lawm, tiam sis kuv ho haus cov tshuaj tag ces los tsis zoo kuv tus kheej ces kuv mam li los tshawb fawb tau tus tshuaj ntawm no los kho kuv tus kheej na. Kuv yeej hais ncaj os, ces no kuv kho kho tau kuv zoo ces kuv mam li tuaj kuaj, ces kuv tuaj kuaj zaum ib ces lawv hais tias kuj tseem muaj thiab, kuaj zaum ob ces lawv kuj hais tias rov qab yuav ib xus ob noj ntxiv, ces kuv thiaj rov qab tuaj yuav xus ob noj tag ces kuv ho tuaj yuav xus peb mus noj tag ces kuv zaum no kuv tuaj kuaj zaum thib peb thib plaub no kiag ntag os, ces lawv thaj maum nyob hais kiag neb na rau kuv hais tias kuv tus mob es ntshav qab zib ntawd ces tsis muaj lawm. Ces kuv yeej yog zoo los lawm ntau na, thaum ntej kuv yuag yuag tam sim no yeej ua rau kuv es rog phu liab ploog li no li os, yog li qhov nej sawv daws pom no na. Yog leej twg ho pom kuv daim video no tawm no leej twg ho txaus siab hais tias nws muaj mob muaj nkeeg los kho qhov txhia qhov chaw tsis zoo los ho txhob ua siab deb thiab, kav tsij npaj siab tuaj yuav cov tshuaj no mus kho, nws yuav tsum muaj hnub twg yuav tsum pab tau nws tus kheej yuav tsum zoo xwb. Kuv twb kho kuv zoo lawm, kuv yog ib tug tib neeg mob loj tshaj plaws, yeej xav hais tias ntshai tuag xwb no, tab sis hnub no kuv twb los nrhiav tau hauv tshuaj no, tshawb fawb tau hauv tshuaj no, tau kho tau kuv twb ho zoo lawm ces no nej ho txhob siab deb, kav tsij npaj siab tuaj mus yuav thiab kho nej tus kheej thiab kom nej ho zoo ib yam li kuv no thiab es nej txhob tag kev cia siab thiab na. Thaum ntej kuv yeej xav tias kuv tag kev cia siab lawm, tiam sis hnub no kuv ho los mus nrhiav tau hauv tshuaj no kho tau kuv tus kheej, kuv kuj ho